Assalamualaikum. Yo. Eh, lah tibo, Cen. Alah, Naro. Nah, masuaklah, Cen. Iyo, Naro. Ya. Tibo kayo. Kini langsuang se kau karajo ko sapu. Jan mangamek-ngamek. Sia kau sapu beko kan, kau lipek baju, kau masak samba, kau pel lantai ko, lap kaco-kaco ko, cuci baju di lakang lah manumpuak tu, cuci piriang, pokoknyo sado karajo rumah, karajo andek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo, Ustaz. Ado Ustaz Stefani? Hai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Ustaz. Ado Ustaz Stefani? Ado, Ustaz, manga tu? Masuak, masuak, masuak. Permisi. Halo. Ah, tu, Ustaz. Kami merencanakan ado renovasi masjid, Masjid Al Ikhlas. Ya, tu? Siapa tahu etek mau mensedekahkan harta etek kan. Ado ndak bisa magiah saketek-saketek ko doh, Ustaz. Dia misalnyo biasonyo magiah juta-jutaan lah. Baislam ko biasonyo langsuang. Masya Allah, alhamdulillah. Itu lah, Ustaz. Bangun tu, anu, boleh, cepet, cepet, cepet. Cepet. Ai, Cecen. Yo, Tek. Ah, jadi den nio pai samo Ustaz dulu, nio ka pai ka masjid, nio magiahan sumbangan untuak masjid kan. Tolong jago rumah saelok mungkin. Jan sampai ado barang yang rusak ataupun hilang lah. Jan pai elok, assalamualaikum. Kan tu? Assalamualaikum. Oh, oh, itu apa? Oh. Oh. Tangan den rusak ni, pajatuah perhiasan den kan, den bali perhiasan baru. Kita tu si jando tu ndak sih? Oi, jando! Jando gata, nak nampak dek Pak Ustaz ko. Ih, Ustaz, apaan sih manusia kampung? Ih, jaleh den nio magiah sumbangan yang banyak untuak masjid di kampuang ko. Emang kayak kau serakah? Kau baco-baco aja sumbangan den di siko kan bara-bara nak. Terus perlu lihat den, ndak peduli. Kau buruak. Ih, apaan sih kamu memang jadi orang serakah? Ih, ndak ado waktu den untuak Pasobok lah urang ko baliak, ya. Capek lah, Ustaz, pai se lah, manga urang kampuang diladeni. Ih, baik manusia kampuang. Ish, baa lah manusia kampuang kan yang surang tu stres den cakapnyo. Ih, sahari ndak mangadu iduik den baa nyo. Ih, inyo duluan ko, Ustaz. Alah, sabar, sabar. Ih, kok Ustaz malah belain dia? Iya, Tuhan tu sayang kepada hambanya yang sabar. Ah, ndak tahu, ndak tahu, ndak tahu. Ni awak baik untuk menyumbangkan seketek harta ibu. Aduh, ih. Oi. Barang dapek kan? Tu lah, lo tato bana dapek dia. Iyo, payah lah. Batua. Tu lah, tato dak bisa dapek pulo dia. Ah, tato. Sabar lah. Tu lah. Rasaki ko lah tu. Tu cuma saya tu. Aja jando gata tu caliak lah. Bangkai sadang antah. Ojek. Sin sadang mete-mete, nak usah potong-potong ojek. Ojek kecek ang ka den. Oto den sia di rumah 10 tu nak tanaian den saking banyaknyo tu. Nah, yang onda buruak kulo onda usang ah. Ko, ka di den onda buruak. Capek, ah, di den man katiak rusak kalan tu asam, nak talok di den do, nak talok di den do. Antahlah, sopir den se gajinyo 20 juta sabulan, ndak kanek, ndak onda buruak ko den do. Iyo, combo mana ni? Ni. Pai lah, pai lah, pai lah. Pai lah, pai lah, pai lah. Dia usuk, kecek ang lah. Dia usuk, kecek ang. Dia usuk, kecek ang. Dia ni halus dia. Bah, nak bawa karajo mau dikit lah, Bang. Assalamualaikum. Salam. Bang. Oi, Pan. Oi, Pan. Bang. Mana Cen, Bang? Dah karajo. Ni, inyo di lakang sadang cuci. Kau. Bingung den, Pan, eh. Kenapa? Baa caro den dakeknyo, Pan, eh? Cuek bana nyo. Dakeknyo, Bang? Iyo. Kawan Bang Judanyo. Iya. Jo si Met tu. Iyo. Eh, dia ni jajok caliaknyo, Dang. Ah, itu caro. Banyak maliang, Dang, tu. Ambiak pitih den tang, Dang. Itunyo, Bang, pai main juda kan. Ah, cocok Bang soboknyo kok main Bang Judanyo. Iyo, iyo lah. Tapi ni jajok caliaknyo, Dang. Ah, gitu. Main-main se, kawan-kawan, kawan-kawan. Ah, ni lah. Nah, sinan lah. Rumahnyo? Yo, nah, dah. Ini di rumah ko. Ini rumah, kan? Kita karajo, nak? Ndak. Pangangguran lah. Nah, di nah. Aku di rumah. Sini dulu. Ndak, nyo karajo. Oke. Hah? Tu batang oto jak ko? Iyo, mantap kan? Setia ko? Iyo, pelan-pelan. Pasti lah ko? Iyo, pasti makan tu. Litak pun duit den. Siap ko. Ini apa nak? Ini tak kuat ah. Santiang bana dia mah makan nasi ko. Sero lo mah. Makan tu lah lamak kan. Murah meriah. Ayamnyo. Sungguh sepi diriku. Nggak ada Cecen, nggak ada Revan. Eh, Cecen! Eh, aduh. Cecen! Eh, kamarilah. Yo, kawanan den nah, den surang di rumah nak surang makan. Tidak, kayak nasi surang pagi yo nak ado, kan ado, ado. Mano kah? Tidak ado, masuk sana, masuk sana. Mano kah? Ado, masuk sana tu. Ya, ya, ya. Assalamualaikum. Oi, kau kat ada ni? Ya, duduk dong, udah. Nak ada juga dah, juga ada. Ada. Di mana? Ini duduk ya? Ya. Dia pun sering-sering kau ya? Ada, ada. Dari ma ang tu? Waduh, dari rumah senyo. Dari rumahnyo. Ah, udah dong. Aden se surang ni, mah, ndak ado kawan. Pacik lah ang bajalo surang se yo. Biasonyo tu si Panhuk nampak di den. Iyo. Tadi kebetulan bana den nampak ang tadi tu. Iyo, ndak ado kawan, den surang di rumah soalnyo, di rumah ko. Tek nai surang pailo, ndak ado doh, si kau salang kawan. Ndak ado kan? Kawan den, den di rumah. Mah, Bang, ah. Oh, mah. Yo, buruak lah. Eh, rumah ko. Assalamualaikum, Bang. Bang. Tak kosong tu. Duduk, duduk, duduk. Diam lah. Nak, nak. Duduk lah, Bang, duduk. Duduk, duduk. Apo, Bang, ah? Kami, Bang Naro ni manjanguk Abang, ah. Bang sakik, kan? Iyo, kaba Bang sakik, Bang. Makan. Tadi lah, Bang. Oh, puaso, Bang. Makan sehat lah. Tadi, tadi, tadi. Nak ko, ado stek, Bang, ah. Ko yang bisa bawa. Siap, Bang. Apo yang, apo tek nai yang ado acara malam? Kan anaknyo. Patang malam, iyo, anaknyo, patang malam. Bia carito mari, Bang. Ndak dah, awak danga carito, dah sa main kuan. Duduak main lah. Sampai dia main kuan? Dah lah. Di mana ko? Iyo dah, bisa dah. Di mana ko? Di, di, di. Mana? Bagus. Kok pandai main kuan? Yo. Pandai dah, pandai main. Di, di, di. Baliak lah, Pan. Lah. Sakik ati den siko. Iyo. Nah. Tak, iyo. Iyo. Dah, baliak lah, dah. Ayo, deh, deh, deh. Dah. Deh. Bang, baliak, Bang. Yo, deh. Assalamualaikum. Salam. Salam. Kenal dia manga ni mari tu? Pernah dulu kasih tu. Si Pan, ada, ada jaknyo sana, ya. Kan ari aia ko. Ya. Kuku yang maha tu nak. Eh, ni untuak den lagi, mah. Mak tu, mah. Ah, makan tu lah. Nah, Ro, karajo lah siap sadonyo, Cen pulang ayo. Lagi nak pulang? Iyo lah siap sadonyo. Serius lah siap? Iyo. Jo pulang? Oh, jalan. Ka Banta nak? Eh, ndak usah lah, ndak usah. Serius, mah? Serius. Jo tu, bisa jo Honda, bisa. Ndak usah lah, helikopter ndak usah, pulang sajo. Hah? Ndak ado. Serius lah? Iyo, ndak ado, ndak ado. Ah, iyolah. Iyo, ndak ado. Hati-hati lah jalan yo. Iyo, ndak ado. Udah. Udah. Sabar ka den, Uda. Alhamdulillah lah, Cen. Lah mendingan. Baru pulang karajo, Cen? Iyo, Uda, panek bana, latiah. Eh, mulai. Tanang lah, Cen, deh. Bisuak Uda yang cari karajo lai. Dek manga lo itu Uda pikian, sehat se lah Uda dulu lah. Ndak ado, bia se Cen karajo dulu. Lah istirahat lah Uda lai, Cen istirahat lah lai lah. Yo, jadi, Cen. Yo. Oh iyo, nak. Aden punyo ide. Baa kalau den paliharo tuyul, nak? Satu, dua, tiga. Hei. Eh, Ustaz. Apa, Ustaz? Ada Ustaz Fanny? Di dalam. Oh, iya. Masuklah, Ustaz. Ya. Permisi. Alah, kau udah juga kau udah. Sih, tahu nah kau jadi manusia apa? Jangan dia nak bagi sumbangan untuk kau jando, kau. Emang kau serah?